Horas madihita saluhutna. Di hamuak kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipasod dohot pangaramultion ni Tuhata Jesus Kristus. Napurat tano-tano rangging masih ranggongan bada taipe pada udao tod di taima masih gonggoman. Adorak so pinasahat hata ni Tuhata cumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Jamita di Minggu Trinitatis, Minggu tanggal 30 Mei 2021, ima natar surat di Evangelium Yohanes bidutulu mamukasian ayat 30 rodi ayat 36 dohot topik minggu disuruh debatado anakna jala di pasar hoddo todina. Hujahama dihita songonoma hatani Tuhata. Narosian gijang ido mengatasi saluhutna. Narosiat tanoon imasiat tanoon. Jala akan asiat tano oddo di hatahon. Di hati dakon narosian banua gijangido nani idana doho na binigena. Gabedang adong nama jakon nahina tidakon nai. Halak nama jakon nahina tidakon nai ido sumahapon pabua parsitong debata. Aina sinuruni debata ido makatahon akahatani debata. Aidang marpanuhatan ibana mangaleho todii. Naholong do rohani amai dianahi. Naung dileho do saluhutna tu tangana. Naung dapotan hanguluan na saliling-liling na do na makaporsiai anahi. Alai na sumangului anahi dang idaw nii hanguluan. Say namia do tahe rimas ni debata di ibana. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kamanami dohot ina nami, molo tapamanat mamukasian ayat 22, turpukon ima bagian ni pakatidakonon ni si Yohanes taringot tu Yesus, kesaksian Yohanes tentang Yesus. Di sita ida di patorang si Yohanes ise do ibana, jala ise Yesus. Totu marmula doi sian parsualon manang perselisihan ni si Yohanes dohot sahalak Yahudi taringot tupat didion na pinatupan ni Yesus dohot si Yohanes. Di berita di ayat 22 tiki dibongoti Yesus luat Judea rap dohot aka sisian nai mia majolo nasida disi laos dipatupat Yesus madisi pad didion. Alai di tempat na berbeda, si Yohanes petong patu papa didion, ima di Enom mardonokon huta Salem. Boita ida dia 20 Wajar do gabe tubuh perdebatan di tonga-tonga ni natorop na marnidei. Di dok rohana sida, buasa gabe adong dua pa didion. Jala buasa madidi ho Jesus na nididi ni si Yohanes si. Jala dia parasingan ni padidion na pinatupan ni Jesus doho padidion na pinatupan ni si Yohanes. Bahkan mungkin buido gabi tubuh suku-suku di rohana sida songonon. Isi do naubalga. Yesus apa Yohanes? Daripada pusing na sida berdebat, tumigo ma dipatakas langsung tu guruna ima si Yohanes. Dungi didapoton na sida ma si Yohanes didok ma. Guru nami. Halaki narotu julum madok Yesus di iparni ai Jordan nahina tidakomi ido madidihon wai gabe saluhut halak ro madapoton ibana. Taida di ayat 20. Sian alu-aluon nasida marnida Yesus cari kesempatan dalam kesempitan. Sengaja curi start mengambil popularitas di si Yohanes. Mabiar nasida Yesus lebih terkenal sian si Yohanes. Aidi ida nasida saluhut halak Roma dapot tu Yesus. Jala anggo di rohani nadeba si Yohanes do Kristusi
tarida dui sian ulauna. Ima aka pangatusion ni natoropi. Gabi dipuka si Johannes ma patorakon huhut makatidakon ise ibana maradupo Jesusi jala ise Jesus na patupahon padidioni. Dangapala di patorang si Johannes dia parasingan ni padidion na pinatupanay doho padidion na pinatupani Jesus. Ala memang dangina gabi pokok persoalan. Tegas dolido si Johannes pabuadang ibana Kristusi. Di ayat 20 didok dada au Kristusi na sinuru duau patujuluna. Yohanes hanyalah utusan dan pendahulu. Molo di istilah na asing si Johannes so didok may pelopor manang perintis si totas nabur. Dus marau dohot polantas molo di kepolisian. Taboto do polantas ate. Molo mardalan kepala negara manang presiden, dijuluna nunga saya dong polantas na majuluani robongan ni kepala negara. Jala polantas somma na pasisihon akan mga bati perdalanan ni kepala negara. Molo nunga liwat polantas, doho sirene na meraung-raung, somalna anggo perhatian ni jolma selalu dutu iring-iringan ni mobil na dipudinay. Dada tu polantasi. Isi dona lewat. Ima di rohani akka nama mereng. Dungi di bereng ma plak ni mobilna. Molo RI sada do berarti presiden. Molo RI 2 berarti wakilna. Dohot akka na asing. Jadi selalu do perhatian tu nani udurhon ni polantasi. Songonima dirajumi si Johannes dirina maradupo Jesus. Pelopor sabing doi bana. Patujulu ni Tuhani, tidak lebih dari itu. Hama kadongan, hado di hati dako Jesus bahwa si Johannes padidi ima sahala na belga dalam arti orang besar. Di Matius 10 sada didok disi si tutudo na hudo kotuhamu tanga dong na hehe sia jolma na tinubuhon ni paropuan na ubalga sian si Johannes padidi. Bahkan ia seorang yang sangat populer. Di Matius 10 ayat 5, maka datanglah kepadanya penduduk dari Yerusalem, dari seluruh Yudea, dan dari seluruh daerah sekitar Yordan. Nang si Herodes pe lasdorohana marnida si Johannes. Buita idei di Markus 6 ayat 20. Sebab Herodes segan akan Yohanes karena ia tahu bahwa Yohanes adalah orang yang benar dan suci. Jadi ia melindunginya. Tetapi apabila ia mendengarkan Yohanes, hatinya selalu terombang-ambing, namun ia merasa senang juga mendengarkan dia. Ima didok disi. Alai nak pesongoni, dada gabe dipake si Yohanes kesempatan ni, lahu mangaiton doho manulukon sangapitu dirina. Justru odo dido ibana. Yang go ibana maksudna Jesus patut lam gada lam moruma angguau. Ido dido di ayat 30. Ra akamang doho tamuinang disomma habal gaun ni si Johannes songon nanido ni Jesusi. Hamu kadongan ati buhado dakpi gabe na berjiwa besar songon kebesaran jiwa ni si Johannes padidion. Terlebih ditikina perpudion tohodo nanido ni Jesus di Matius 24 ayat 5. Ailat do narosu gut menulu guarhu akan nama dok audo Kristus gabe torok malilu bahenon nasida. Nunga adong napajongjong diri na melebihi Tuhan. Huasona melebihi huasoni Tuhani. Ngagabi hira ibana na menetuhon tu surgu manang tu naroko jolmai. Gabi say hira panitia seleksi masuk surga atau masuk neraka ibana. Jala fenomena na menggemparkan dunia saunari munculnya nabi-nabi baru. Mungkin cenderung tu nabi-nabi palsu. Ada nabi ke-25
nabi ke-26, nabi ke-27, silakan molo adong nanaing gabe nabi ke-28. Anggo au cukup ma nabi rong. Nalumlum molo di hata akola. Adong na keberatan molo didok songoni, to tudang adong na keberatan ate. Alai sada na pasti nungalam nalbe na nidok ni Tuhani. Roma na manulu kuarna. Daksoni anggo didiri ni si Yohanes, ia tahu bahwa ketika duduk tidak boleh lupa berdiri. Hamuah kamang doh tamuina nami songoni manian nang dihita. Ikon ubal gadu Tuhani siak kita. Jala Tuhani do nanaing si barita honota dada dirita. Kita harus memiliki kerendahan hati seperti yang dimiliki Yohanes. Hamuah kadongan duko di pabua ibana dirina ise di hati dakon ibana ma isi do Jesus na ni didina di ipar ni ai Jordani jalan apa tu papa didion di luar Judiai songon na ni ida na sidai. Pakati dakonon ni si Yohanes di Jesus di patorang ibana marhiti ulau ni Jesus sadiri. Hubungan na tu debata nang tuto di porbadia suang songoni nang hubungan na tu hajol mau. Jadi di ayat 20 siai dipertuduh si Yohanes padidu di Yesusi tu panguli mempelai laki-laki. Tentu dak pola istilah na asing dihita. Di Matius 25 ayat 1 dohot udutna digobar hodo disi Tuhani songon panguli akan aporsiaima oroan manang mempelai perempuan. Dungi Yesus ima narosian gijang jalana mengatasi saluhutna. Nasi nuruni debata jala makatahon hatani debata marhite-hite todi porbadia. Yesus domual ni hanguluan na saliling ni lilingna. Didok di ayat 30 nomi naung dapotan hanguluan na saliling ni liling na do na makaporsiai anahi. Songonima pakatidak konon ni si Yohanes di Tuhan Yesusi. Hamuak kadongan di paubu don waing turpukon tuguar ni minggu ta minggu trinitatis namarlapatan hasitulu sadaun ni debata. Hasitulu sadaun ni debata dak sukup tai dai hola di bagasan teori dohot rumusan sabing. Taboto doate bahwa istilah Trinitatis adalah rumusan. Tidak ada kita temukan itu di dalam Alkitab. Sekalipun rumusan itu pastinya bersumber dari Alkitab. Alai ikut tumakas taida hasitulu sadauni di bagasan ulau ni debatai sadiri. Rap dohot anak na Jesus Kristus nang tod di porbadia. Jala iman waing na taida di bagasa trupukon. Didok disi ia anahi manang Jesus Kristus ima na sinuru niya may tu portibion maka tidakon na ni ida doho na binigina taringot tu hata ni debata. Jala tod di na sinahapon ni debata ido na maperguguyhon ibana maka tidakon ni. Jala laus tod di nasasada ido na mangajari jolma majakon na hinatidakon ni Jesusi. Di doa Apostel Paulus di sada Korin 12 ayat 3b jala holan marhite-hite to di porbadia do targoar Yesus Tuhan. Dan tidak ada seorang pun yang dapat mengaku Yesus adalah Tuhan selain oleh Roh Kudus. Artinya tanpa Roh Kudus orang tidak akan mungkin percaya kepada Kristus. Alani molo didok di bagasa trupukon adong na sumajakon na hinatidakon ni Jesusi berani do hita madok akaima na somiad do pedi bagasa todi porbadia jala na suginuhan ni todi porbadia jala akan naso porsia di Jesus Kristus anak ni debata na sinuruna tu portibion tukso idaw ni ido hanguluan
alai na porsea jalan nama jakon anahi ima Jesus Kristus Tuhani say na dapo tadwi di hanguluan na saliling ni liling na. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi kami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa unang holan pananginangi sabik kami. Alai jadi mahami siulahon hatam siulahon lomoni roham. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.